Dogma 2ต่อเท่าไหร่นะครับเป็นพาร์ทที่3ของ YouTube นะฮะพอดีว่าผมจะเปลี่ยนแก้ไขชื่อบน YouTube ไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไร YouTube ก็เลยอาจจะเป็นชื่อคลิปอาจจะเป็นโรนินก่อนนะครับแล้วค่อยไปแก้ที่หลังนะโอเควันนี้ก็มีการอัปเดตแพทช์ของ Dogma 2นะครับเป็นแพทช์ใหม่นะครับมันจะเป็นการมีการเพิ่ม New Game เข้าไปในเกมแล้วนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนจำนวนของ Metamorphosis นะครับที่ปอนกิวให้เป็น99อันนะครับให้ยอมให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถซื้อบ้านได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับเพิ่มคุณภาพของ DLS Super Solution นะครับแก้ไขแล้วเนี่ยโมเดลที่หน้าจอนะครับที่มันมีปัญหาให้เบลอๆนะครับสำหรับคนที่เล่นปรับสูงๆนะครับจะมีปัญหาโมเดลที่หน้าจอเบลอแล้วก็อะไรนะแก้ไขบั๊กแล้วก็อะไรนะปัญหาการแสดงข้อความกันโอเคเราไม่รู้ว่ามันแก้ไขได้จริงหรือเปล่าเนี่ยว่ามีนิวเกมหรือเปล่าเนี่ยนิวเกมมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาใส่นิวเกมเข้ามาเพิ่งใส่มาCome to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? When the mind is split, the heart must lead. Or so I've learned. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. We could pick some now. And use them when the need arises. Well met. This here's the Sanctuary of Tip. I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Many thanks. Well met. I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Pleasure doing business. Well, I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Pleasure doing business with you. Arms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. I don't know what to do. Tell is, Vermont was once a Beastrum kingdom. Fascinating. Indeed. Though 'tis not widely known among the common folk.
ox cart ought to make our journey easier. One hopes these carts offer comfort commensurate to their cost. Gather round, gather round. Treat your ears to a tale. Wieder Custom. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? And should my story entertain you, even if it should. Oh. There's a ladder here. After you, Arisen. เฮ้ยมาแล้วเหรอ Hi. Faring well, I hope. Would you care to join me? I'd not say no to a bit of company. I was hoping you'd say that. Do you know, I had a feeling we'd meet here today. Intuition, I suppose. Say, you're not from round here, are you? Are you a traveler? Have you seen many... How I envy you. This city is all I know. I long to learn more of the outside world, but Mother won't allow it. She's always telling me how dangerous it is beyond the palace walls. But that only makes me question her judgment all the more. After all, if the world truly is so perilous, what of the lives of our people? They must be fraught with uncertainty, subject to harsh conditions. It seems unfair that I alone should be shielded from that reality. But listen to me waffling on. Ah, I almost forgot. I happened upon this little curio the other day. Here, you're welcome to it if you'd like. My apologies, friend, but I'd best be going. I mustn't let Mother find out I left the palace. Thank you for indulging me. I do hope we'll see each other anon. Till then, farewell. I'm afraid I must be going now.
stomach's growling. Time for an Gather round! Treat your ears to a tale by... Aye, got some... What would you of me? I'll have no trouble, thank you. Aye, got some... What would you of me? I'll have... Gather round! Treat your ears to a tale by...โอเคผมเข้าใจละไอตัวเนี้ยเหมือนว่ามันจะมีช่วงเวลาคือเช้าบ่ายแล้วก็กลางคืนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันมีไทมิ่งเป็นกี่โมงบ้างกันนะลองนั่งอีกที Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? นั่งกลางคืนเรารอเช้าพอรอเช้าเสร็จปุ๊บเรารอบ่ายแสดงว่ามันจะมีเช้าบ่ายเย็นแล้วก็ดึก ตัวนี้จะเป็นช่วงไม่แน่ใจอ่ะเห็นไปละเดินไปละนะครับผมไม่แน่ใจเรื่องเวลานะมันไม่มีเวลาบอกนะครับจริงมันน่าจะมีเวลาบอกนะเราต้องตามมันไป They say that seems driving away the drought is a right miracle he yet lives, if you're... Here to ask aught of me, are you? ค่อยตามเลย What should I do? My head hurts just thinking about it. comes for me next. I am sure. โอ้ให้ตังค์300ฮะ Arms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Many thanks. Well met, Sir Arisen. Might I trouble... Few can afford perpetual generosity. แต่จะเป็นเหมือนสลัมนะคนยากจนมาอยู่ Now this is a conundrum.
This place offers a view of the sea. Well, shan't be diving in anytime soon. Listen up, you lot. Albert, king of beggars, has come to quench your thirst. Aye, the ale's on me tonight, so drink up, my friends. Drink your fill. อ๋อให้เราดื่มเหรอโอเค Well, I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Not half bad. ผมว่ามันต้องให้ดื่มแน่นอนเลยนั่นไงว่าแล้วฟัง NPC แล้วมันจะได้ข้อมูลนะ Ah, I'll take that. We might find a use for it. Shawfish Well met. This here's the sanctuary of tipplers and merrymakers alike. I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. เพิ่มมาที What would you of me? I'll have no trouble, thank you. Oi there, the ale flows aplenty here, courtesy of yours truth. So ne'er mind your coin purse. Drink your fill, my friend. A fine place to harvest some ingredients. What would you of me? ขอแปลนะฮะไม่ไหวดูขอทานในขณะที่เขาจะใช้ชีวิตในแต่ละวันและดูว่าคุณไม่สามารถรู้ได้อย่างไรว่าเขาทำเหรียญของเขาได้อย่างไรโอเคผมว่าเราต้องพาร์ทเดอะไทม์ว่ะ Watch the beggar as he goes about his day and see if you can find out how he make his coin Well met. This here, I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. พาร์ทเดอะไทม์ดิ Pleasure doing business. มันไปไหนแล้วอะไอ้เควสนี่มันทำยังไงผมไม่รู้นะมันไปแล้วอะคือผมไม่รู้เลยอะIf I were your master, I'd not leave this unread. Let's have a look then. That Yeah. looks promising. เสียง Any ideas as to how we might reach it? เสียงมัน2 ฟันทีไป Gather round. Aye, got some coin to spare your humble storyteller? What would you of me? I'll เอา have no ช่างมันแล้วกั trouble. นเควสนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรนะครับมันไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเขาทำยังไง
ไม่ได้ดูBaker's Tale มาดูเฉลยแล้วกันเสียเงินไป 2,000 VC เลยเมื่อกี้ โอเคอ๋อโอเค
เคเคสนี้มันจะได้ของเฉยโอเคมันมีตัวเลือกให้3ทางนะครับโอเคก็เป็นเควสที่แปลกประหลาดเหมือนกัน Gather round, gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my tale entertain you? ขาดทุนเลยเนี่ยเสียไป 2,000 Nay, even if it should. ดูไกด์ใน YouTube แล้วนะครับก็เล่นตามด้วยกันเพราะว่ามันใช้เวลานานมันจะงงผมอยากรู้ว่าเขาแก้เรื่องของ performance หรือยังวะโอ้ยไม่แก้เลยนี่ก็ยังแบบGraphic memory has been occurred due to high usage. Minor bugs may occur. กลายเป็นสีส้มเพราะว่า minor bugs may occur. 4.57432นะครับ มันดูเบอร์ไงไม่รู้ Oh, good to see everyone in such fine spirits. Gather round, gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. Well met, sir. That's the fact got today. Well then, son, how was the history? Appears there's been no trouble. What to do now? Any loot for you, now? Enough to make you rich? As I recall, the location of another of our tasks is not far from here. We shall have to decide which is the most pressing. We cannot. I'm rather unfamiliar with the market, as 'twere. Hoy, friend! Have you any time for me today? I dare say we're overdue another talk. There's something I've come to understand during my stolen hours exploring these streets, and I wanted to share it. Every last resident in this city is wholeheartedly devoted to living out their lives. It seems a simple observation, I know, but to me, 'twas a revelation, for it made me painfully aware of my own position. Can this existence of mine even be called living when I am so doted upon by my mother? I want to live a life I can proudly call my own, and to achieve it with all that my heart desires. เหมือนอยากอยู่ด้วยตัวเองเหรออยากมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง I tire
of enduring my mother's coddling, and of having to mind every twitch in her face in order to appease her. Looking at this box, it fills me with courage. 'Tis proof that I am not my mother's servant to be wheeled about as she pleases. 'Tis something I obtained of my own wit, though it came to me through you, of course. Pray, take this with my thanks. 'Tis quite a rarity, as I hear it. I hope 'tis to your liking. Now, I'd best be off. I may not be able to wander the city again for some time. There's aught I would do. Thus, I cannot say when next we'll see each other. So, I feel sure we shall in time. Perhaps sooner than we might think. Till then, take care, friend. That was quite a gift. I hope that procuring it was not a burden upon the lad. It is no great shock to me. ได้ของมานะครับได้เป็นไอเทมนะครับก็มีเฟร y สโตน3 อันละเชสซิ่งเบลสโบนต่างๆเคาน์เตอร์ทูนิกโอเคเราไปได้2เควสแล้วเมื่อกี้เควสไอตัวเนี้ยได้ได้ของมานะครับนี่ก็รู้สึกว่าจะมีเกงด้วยนะThis ladder looks sturdy enough to climb. Perhaps new discoveries await us above. รู้สึกว่าจะวิ่งไปทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะวะ What should I do? If our prayers are not heeded, what hope have we? ทำเควสของไอตัวเซเว่นได้เฟร y สโตนนะฮะนี่เอ้ามันอยู่ไหนวะมันหายไปไหนแล้ว I'm always willing to lend a helping hand. It hurts. Well met. I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Many thanks. Was I lacking in devotion? I don't know what to do. What else needs doing?
Ox carts make for relatively safer travel. They can be most convenient, though they travel only during the day. Gather round, gather round. Treat your ears to a tailpipe. Look, as long as What should I do? the heavens have forsaken us. All is lost. This looks as good a place as any. Really now? I'm hot.เอ้าให้ผมไม่เจอวะ It's been a hard day. Sharp resist. ขออีกรอบนึงถ้าไม่เจอก็ช่างมันละ The heavens have forsaken us. All is My head hurts just thinking about it. เดี๋ยวเรามาทำเควสอยู่นะหาเงินไปซื้อบ้านก่อน I'd sooner stay out and back where it's possible. I'll feel a sight better once I'm at my Right, door's locked. That should do it. ทางแล้วตอนนี้ Is there no escape? Days like this make me glad to be alive. Gather round, gather round. Treat your ears to a tailpipe. There's a ladder here. After you, Arisen. I don't know what to do. What do you think? My head hurts just thinking about it. ขอดูซ้ายหน่อย A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? location 2 โอเค ก็คือมันอาจจะไม่อยู่นี่นะฮะ จริงเราไม่เห็นมันจริงๆตามหลักเควสเนี่ยเราต้องไปพอมันวิ่งไปเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราต้องรอมัน ถ้าตามหลักเราต้องรอนะครับต้องรอโคตรนานเลยเพื่อให้มัน
ออกจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปอยู่บริเวณแถวนี้มั้งผมข้ามแล้วกันเพราะว่ามันต้องรอให้มันวิ่งไปซึ่งมันนานมากนะต้องการเงินตอนนี้อยากเอาเงินไปซื้อบ้านRight, door's locked. That shเขาบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ chance to put my feet up is as welcome as fine air. That must be the chat. The townspeople depend on me. Would all my days. For work, time to put bread on the table. เอาไปแล้วเหรอมันจะมี3 ออปชั่นให้เลือกนะครับก็คือไปเอาเงิน 3,000 เอาเงิน 5,000 แล้วก็เอาไอเทมเควสนี้มันจะมีจุดแรกคือให้เราตรงนี้รอจนถึงช่วงประมาณเย็นๆนะครับมันก็จะวิ่งมาที่ลานเบียร์นี้แล้วเราก็สะกดรอยตามมันนะครับแล้วก็จากนั้น มันก็จะวิ่งมาที่บ้านหลังนี้นะครับก็ต้องรอพักหนึ่งแล้วก็เข้าไปเอาของแล้วพอได้ของมาปุ๊บเราก็เอาไปส่งให้คนอื่นซึ่งตัวเลือกในการส่งมันจะมีอยู่3 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือไปที่ร้านเบียร์ไปที่ร้านเบียร์แล้วก็จะได้ส่งI'll take any chance not to think on my troubles. ผมอยากได้ตังค์ไหมไม่ได้ปะไม่เป็นไรช่างมัน
โอนิกส์เอาไว้ทำอะไรวะให้ NPC เพิ่มความสัมพันธ์อะงั้นเอาเป็นตังค์แล้วกันรู้สึกอยากได้ตังค์มากกว่าโอเคThat looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Welcome. มันไม่มีเสื้อครับมันไม่มาละ This ladder looks sturdy enough to climb. Perhaps new discoveries await us above. I'll feel a side there once I'm back. ไม่ได้อะ Is this a challenge arisen to see who can keep pace? Let us endeavour to keep up, though we are less fleet of foot. Welcome. What should I get up to today? Lots to do. I've been on my feet all day. Time to head to market, methinks. What am I to do? I'm lost. Aye. What do you want? What? Where did... No. Never mind that. Listen, whatever you found out, whatever you... 5,000 คิวนะฮะเรียบร้อยเควสนี้มันมีออปชันให้3ออปชันนะครับโอเคแต่ผมเลือกออปชันนี้เพราะ This ว่า development differs greatly from any ได้ in ตั my งค์ต้องการ collection. ตังค์ Well, well. Colour me surprised. ตอนนี้มีอยู่13,000ละเหลืออีก 7,000 เจ๊เดี๋ยวซื้อบ้านแล้วอ่าอะไร Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller.
ไหนเนี่ยอ่อนแม่งชอบพาไปแบบมั่วซั่วมาก Over here, if you please. ไม่ไปหรอกชอบพาไปไหนไม่รู้ปอนมั่วมาก Well met. You will soon forget the fatigue of a long... You know where to find. Inspires naught but misgivings. Well, you will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the full... almost hospitality. In all Vernworth.
ขายหมดแล้วกันอ่าฮะอ้าวใส่ไม่ได้เหรอเนี่ย Much obliged. Look, as long as... Well, you will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality in all. You know where to find.อ๋อมันสามารถใส่ได้นี่หว่าแป๊บนึงนะเอาแหวนให้ปอนใส่ก่อน Well, you will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the เอาของไปเก็บไว้ก่อนนะเนื้อเน่าอันนี้ไปขายสองอันนี้พวกนี้ก็ไปขายมาเลยก็ได้foremost hospitality.
hospitality in all Vernworth. You know where to find me.โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรใส่แค่ปอยมาสเตอร์กับเราพอละ As long as you please. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality in all Vernworth. maximum health นี่เหมือนกันนี่ว่านี่เก็บไว้ก่อนโอเค อันนี้เอาไปขายให้หมดเน่าYou know where to find. Give. You. Welcome. Tad Rowley to Not afraid, mate.เฮ้ยผมสังเกตว่ามันไม่มีบั๊กกันนะเฟรมเรทในเมืองไม่ด้วงแล้วนะ Need anything? โหเรื่องกิลด์เหรอ3 กิลด์1 กิลด์ของเน่านะMany thanks. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Browsing was enough to scratch the itch, in my case. And should my story entertain you, well, even if it shouldn't, I would greatly appreciate the point you're taking so far.
There's a ladder here. After you, Arisen. Welcome to the Star Drop Inn. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you a cup? Come back any time. There is much we ought to tend to. If we are to strengthen, you will need to infiltrate the palace to gather evidence of Deeza's misdeeds. I hesitate to ask something so dangerous of you. Yet I fear I have attempted to do the same through my own channels for now. Though, I have yet to uncover so much as would that I could undertake the task myself. But my station prohibits me from What say you, Your Majesty? I shall ensure that the door to the Queen Regent's office is open between midnight and dawn. Pray use that time to conduct your investigation. กลางคืนเหรอค้นหาหลักฐานของลิซ่ามิสติส Would seem we've a need to visit the palace. ต้องไปที่วังวังมันต้องไปช่วงเวลาประมาณกลางคืนแล้วก็รุ่งเช้านะครับต้องเป็นตอนกลางคืนโอเคทางไปไหมแรกเลยก็มันต้องไปทางนี้นี่ไม่ทางตันI see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. Restrict entry. There are some locations that are in the time of limit, and other to which you will only be permitted entry to a specific times of day. For instance, if a guard catch you on the palace ground, you will be apprehended and thrown in gaol for trespassing. There are also certain locations that forbid pawns from entering the palace. โอเคถ้าเราโดนจับเนี่ยจะโดนกลับไปในคุกนะครับ
มีสถานที่บางแห่งที่ไม่รับอนุญาตและบางแห่งที่คุณจะได้รับอนุญาตให้เข้าได้เฉพาะในช่วงเวลาที่กำหนดของวันเท่านั้นเช่นถ้ายามจับคุณที่บริเวณพระราชวังในคืนหนึ่งคุณจะถูกจับเข้าคุกฐานบุกรุกนอกจากนี้ยังมีสถานที่บางแห่งที่ห้ามปอนเข้าไปโดยสิ้นเชิงมีโอกาสที่โดนจับแน่มาสคูลApologies, Master, but you will have to make do without her. You are the Arisen, yes? The captain gave me your description. Follow me! อ๋อโอเคตามมันไปโอเคมี NPC มาช่วยนำทางให้ I must try to polish up my gear. With a decent supper. A fine place to sit and gather one's thoughts. 'Tis best you move along. Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Pray, be cautious, Your Majesty. Tis best you move along. Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Pray, be cautious, Your Majesty. อ๋อโอเคให้เราเข้าไปใช่ไหมทำไมเสียงมันดังวะแป๊บนึงนะผมโอเคมีกาโอคีวันหนึ่งWriting of material on duty. I can't tell, but I think it's strength for used to loiter about it with stone in drove, but I've not seen a single one for some time now. It's difficult to imagine where they might have gone. I wonder if this spell is plotting. งานเขียนของทหารที่เป็นหน้าที่บทไม่ได้ที่คิดว่ามันแปลกพวกปอนมักจะเที่ยวเตร่อะไรวะเนี่ยเป็นฝูงแต่ตอนนี้ฉันไม่เหมือนพวกปอนมักจะอยู่กันเป็นฝูงแต่ตอนนี้ฉันไม่เห็นสักอันไม่เข้าใจพูดถึงปอนสักอย่างฉันคิดว่ามันแปลกมากปอนที่เคยอยู่กันเป็นกลุ่มในลิสโตนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นเลยมันยากที่จะจินตนาการว่าพวกมันไปไหนประมาณว่าไม่เห็นปอนเลยนะข้างบนมีอะไรห้ามโดนจับโดนจับมีซวยเสียวโดนจับมีซวยแน่นอนชิดเชี่ย
จับมีสวยดีครับคุณแคทร็อก12 เฮ้ยเชี่ยอย่าเดี๋ยวยับอันนี้มาไลฟ์ด็อกมา2แล้วแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อคลิปไว้เพราะมัน YouTube มันเป็นอะไรไม่รู้ครับเพราะว่าบอกมันแก้ไขไม่ได้อะงงเหมือนกัน Am I expected to simply accept this? Absurd! ห้ามโดนจับเด็ดขาดเดี๋ยวshit กระหน่ำเลย Oh come on Have courage! I'm right here beside you! Okay ยับเลยสเตลแตกนะแน่โดนจับเข้ากับโอคีสวยแน่นอนนะคุณแคทร็อกเล่นด็อกมา2หรือเปล่าครับตรงนี้มันจะมีเซฟออโต้เซฟให้อยู่แล้วอ๋อนี่มันชุดนี่เรา When battling monsters, the basic strategy is to overpower the larger monsters are always a threat. That said, sounds positive. เราก็ไปคุยกับมันเพื่อถ้าผมไปคุยกับมันเพื่ออะไรวะเควสเกือบละห้ามให้ทหารรู้จักเราเนี่ยไม่ใช่ห้ามให้ทหารมันเห็นขาด350เอาเปลี่ยนเป็นเงินแท้แล้วเหรออ๋อมันมีเงินแล้วก็อันนี้อยู่ตอนแรกมันไม่มีทหารอยู่นี่เควสนี่เราต้องไปทำ Displot slip into the palace through the rear gate within the hours of midnight and dawn and search the Queen Regent's office for incriminating
collecting evidence เหมือนเข้าไปหาข้อมูลสืบสวนสอบสวนอะไรสักอย่างแอบเข้าไปในพระราชวังผ่านประตูด้านหลังระหว่างเวลาเที่ยงคืนถึงรุ่งเช้าและตรวจค้นห้องทำงานของสมเด็จพระราชินีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพื่อหาหลักฐานที่กล่าวหาห้องทำงานของราชินีผู้สำเร็จราชการแทนราชินีใช่ไหมโอเคต้องไปหาหลักฐานนะประเด็นคือห้องอยู่ไหนเนี่ยแหละมามาเยอะจังวะโอ้โหไม่ต้องแบบว่าถึงขนาดแค่อยู่ใกล้มันก็พอแล้วคิดว่าผมไม่รู้ว่าไปทางไหนเลยมีสะดุดนิดหน่อยเฟรมร่วงนิดหน่อยนะแต่ว่าเหมือนเขาแก้บั๊กไปแล้วอะก็น่าจะดีขึ้นนะคอร์ตี้ทูนิกต้องเซฟตรงนี้ด้วยไส้ละออฟฟิศนี่เปล่าอ๋อนี่ฮอลเลเตอร์ครับ Who's there? ใครนะเซเว่นเอ้าเซเว่นเจออีกแล้ว Pray, keep your voice low. It would be good for either of us if someone was summoned to come check on me. Could it be that you have come to bring Mother's schemes to light? Aye, Disa is my mother. Pray forgive me for not telling you sooner. เอ้าสรุปว่ามันเป็นเจ้าชายเนี่ยไอเซเว่น It was never my intent to deceive you. I simply feared that if I spoke the truth, none would wish to involve themselves with me. อ๋อถ้าพูดความจริงจะไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะเนี่ยเป็นแต่งตัวนี่มันเป็นชนชั้นสูงแน่นอนนะ But that is no longer a concern. 'Tis clear that we are allied in purpose. จบแล้วใช่ไหมเควส My word. ยังไม่จบ You mean to say that you are the true Arisen? That the sovereign currently residing in the palace is a pretender? Could Mother have had a hand in that as well? Regent Kin Sven appears to be missing from his chambers. You seen him? Me? No, sir. Then start searching, you fool. Should aught befall the Regent Kin, 'tis us who'll answer to her grace. Forgive me. My absence seems to have made this rather more difficult for us. You ought leave the palace at once. This room turned up little of interest, but I've a mind to look into this further. I shall send word to Captain Brandt if I discover aught you should know. I'll head out first and speak with the sentinels. Use that opportunity to make good your escape. โอเคไปหาหน้าต่างใช่ไหม
Ah, good, you return. I find myself on edge when you stray from my line of sight. What's this? Come to admire my sculptures, have you? Oh, to think my eminence as a collector would reach in the ears of the arisen. If only my collection were complete, I'd fain allow you to inspect it. Alas, the sculpture that I commissioned to be its centerpiece is yet to arrive, and 'twould wound my pride to have you behold my collection ere 'tis made whole. If your curiosity shall not be denied, however, mayhap you'd consider paying a visit to the sculptor in my stead. The man's home is located in Bakbatal. You need only tell him that I eagerly await the sculpture's completion. What say we gather some information? The sculptor's home is located in Bakbatal. Run along and speak to him for me, won't you? โอเคมีเควสมาให้เฉยเดินไปเดินมาแล้วเราไปหากัปตันบรันช์ก่อนนะเอาข่าวไปส่งให้บรันช์ Oh, someone do what about this? This ladder looks sturdy enough to climb. After you, Arisen. ร้านเบียร์ We have arrived. There is much we ought to tend to. If we are to strengthen your how fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen Regent's office? เป็นชิ้นส่วนจดหมายนะครับที่ถูกฉีกขาด This scrap. 'Twas part of a letter, and from Batal no less. This alone can prove little, but 'tis clear that these schemes run deep. To think, Deeza's actions have weighed even on the mind of her own son. 'Tis a surprise, but a welcome one. Deeza is the doting mother before the Regent King. If Regent King Sven is willing to aid us by drawing Deeza's focus, we may be able to gain more useful information. You have done well, Your Majesty. Though I am limited in the aid I'm able to offer, I bid you, take this. What could the เวส Queen โตน Regent be plotting? 6,500 กิวในที่สุ How ด very peculiar. แปลเลย19 แล้ว Queen Regent Disa appears to be working in concert with this fake. There is much we ought to tend to. If we are to strengthen Your Majesty's claim, of all those who serve the Queen Regent, there is but one who I have no doubt will lend his support to Your Majesty's cause. I refer to Waldar, a magistrate. Many a time has Deeza demanded Waldar amend the code of Vermont to her own benefit, and many a time has the magistrate refused her, for he is loyal to none but the spirit of the law. As a result, he now sits in a cell beneath the palace. Our laws dictate that Your Majesty is our rightful ruler. Thus, as the staunchest supporter of the law known to the palace, I'm quite confident that Waldor will be willing to vouch for Your Majesty. What say you? Might you be willing to aid me in arranging the magistrate's release? I've prepared a means for you to enter the palace dungeons. This mission demands the utmost secrecy. Prithee be cautious, Your Majesty. Should you be discovered, I will be unable to lend aught in the way of aid. Would you mind coming over here? Maybe Magistrate Walver ให้กุญแจกับโอคีแปลว่ามันมีโอกาสที่เราจะโดนจับนะฮะโอเคไกลมากเลยไกลมากใน
ยังไม่เคยไปเลยตรงนี้and ally will rest in the court of Vernworth make our defense improving the wait with magistrate while here the magistrate is being held by the dungeonsพันธมิตรที่รอบรู้อยู่ใน Code of Vernworth จะพบกับผู้พิพากษาวอลทามาจิสเตรตแปลว่าผู้พิพากษาแล้วผู้พิพากษากำลังถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินใช้กุญแจที่คุณได้รับจากกัปตันแบรนท์เพื่อไปเยี่ยมเขาโอเคไปเยี่ยมผู้พิพากษาที่ชื่อว่าวอลทานะโอเค Vernworth Castle Gao Towerไหนอ๋อนี่เหรอต้องออกไปข้างนอกก่อนงั้นเราก็ต้องโอเคงั้นก็ต้องมาI've just recalled a little tidbit I heard from the locals. If you refer to changes in the military's makeup, I've heard the same. Indeed. Tell is, there's been a shift in the chain of command. เดี๋ยวนะผมไม่ได้พักให้มันเป็นเวลากลางวันเลยวะมันจะปลอดภัยไหมเนี่ยเดี๋ยวนะกลับไปผมว่าตอนนี้เราซื้อบ้านได้แล้วนะครับ20,000ละอยากได้บ้านนะตอนนี้Well, take a look while you're here, eh? It's been a hard day. I'd faith only don't ask me to lower the price any further. Much obliged, friend. I hope you're as pleased. Suppose I'd best be off. I've my own home to get to. If you I hope you'll be happy, dear friend. 20,000นะครับเราอยู่บ้านแล้วมีบ้านแล้วตอนนี้ได้5ที่ได้อะไรของบัตร Available Common
อนก่อนแล้วค่อยไปภารกิจต่อ How I've longed to embrace my bedrock. มีบ้านแล้วก็จะสะดวกครับไม่ต้องเสียตังค์พักโรงแรมเพื่อฟื้นฟู HP โอเคถ้าเราหลับปุ๊บเนี่ยพอเราที่มันมีคนยืมไปนะครับก็จะมีคนให้ของมานะสตอเรจแล้วกันแป๊บนะโอเคมีคนให้เก็บ S JDS นะครับโปรไฟล์ Sharon I can't tell you how I suffered at the hands of golems in that other world. I hope I shan't see another for some time. Now we've the vim to tackle the... ใส่นี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แบรเดตมันปิดห Day น้า ahead. Off we go then. Feeling ready? Rested, I trust?
ladder, is it? How convenient. We ought to put it to good use. If that is your destination, we cannot follow. But know that your return is eagerly awaited. ไม่มีใครตามมา I'm not taking any passengers just... นี่รถไปไหนวะเกวียนอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน I'm unsure how best to proceed. ฝนตก Apologies, but I can't offer you a ride, sir. ฮะ Apologies, but ทำไมอ่ะอ๋อรู้แล้วเราต้องไปเมืองนั้นก่อนนะครับเข้าใจว่าการที่จะเทเลฟาสต์ทราเวลโดยเกวียนได้มันต้องเคยไปเมืองนั้นก่อนคือเราต้องเดินยังไงก็ต้องเดินเนี่ยรอบแรกยังไงก็ต้องเดินไปถึงเมืองนั้นก่อนนะแต่ว่าเขาทำมาดีคือมันแก้เรื่องของอันนี้ดีขึ้นเลยแต่ภาพมันมัว When does my watch end? ครับนี่นะครับผมเปิด DLS แล้วผมก็กราฟิกผมเปิด DLS แล้วก็ตาม performance ออโต้ถ้าปิดเดียวไอ้ใช้มันแดงเลยนะออโต้คุณภาพ 4.45 โอเคบาลานซ์คุณภาพแล้วกันเปิดอัพสเกลมันก็ดีขึ้นนะมันไม่ถึงขั้นเหลืองอ่ะเอามีเดียมเลยกัน 4.68 เลยเหรอ 4.91
ลองดูแม็ก120ดูว่ามันจะไหวไหมจะเด้งหรือเปล่าขอดูอีกทีหนึ่งนะ 4.45 ก็คือเหลืองนะครับยังไง DLSS ก็ให้ความรู้สึกแบบเบอร์ภาพเบอร์ไปหน่อยหนึ่งว่านะพยายามปรับให้มันภาพมันดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะเพราะคอมผมไม่แรงกลางไปทางล่างปรับได้แค่นี้แหละเป็นยุคที่แบบว่าขอบถ้าจะเล่นเกมให้เพลินมันต้องแบบอัพไปถึงขั้น40กว่าแล้วนะครับยุคนี้เพราะว่าเกมมันไม่ค่อยออปติไมซ์มาไม่ค่อยดีหลายค่ายแล้วรีบทำมาขายนะครับส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นคือถ้าเราโดนตกใจครับนะครับคุณโมจู103ขอบคุณที่ follow ครับ thank you เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ไหมเสียดายครับเกมนี้ไม่ได้ครับโคออปไม่ได้แต่ว่ามันใช้ระบบเรียกว่าปอนครับมันเป็นระบบยืมเขาเรียกว่าเหมือนมันจะมี NPC ที่เป็นตัวช่วยเรานะครับเนี่ยเราจะมีลูกทีมอยู่3คนนะครับตัวละครหลักเราจะมี1ตัวนะครับแล้วก็มีลูกทีมหลักของเรา1ตัวนะครับแล้วอีก2ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราไปยืมผู้เล่นคนอื่นได้นะครับผู้เล่นคนอื่นเขาก็จะสร้างปอนของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันก็คือเมนปอนของเขานะครับเราสามารถที่จะไปยืมผู้เล่นคนอื่นได้ครับแต่ว่าถ้าจะเล่นโคออปกันแบบเพลเยอร์กับเพลเยอร์ไม่ได้ครับเสียดายเหมือนกันต้องหากุญแจไปเข้าคุกคุกไหนวะเนี่ยเราจะโดนจับไหมคุกไม่นะเอาดูข้างล่างก่อนเลยข้างล่างต้องขึ้นบนนั้นถ้าเราไม่โดนทหารตีดีแล้วข้างล่างเดี๋ยวค่อยไปตำรวจแบบมันกว้างจังนี่ห้องที่เรามา
ทางผมกลับไปจุดเดิมแป๊บมันไม่ใช่ตรงนี้วิ่งไปวิ่งมาหลงทางเลื่อนใหม่ So, you've come. Captain Brant bade me allow you passage. อ้าวเหรออยู่นี่ยังเหรอ So, you've come. Captain Brant bade me allow you passage. โอเคกัปตันมันบอกว่าให้ผ่านไม่ได้เฮ้ยเสียงแบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วคอสเซนกับโอทาวเวอร์หอปราสาทกับโอเวนเวิร์ดมันเป็นคุกนะครับอันนี้ผมก็อ่านในเรื่องพอประมาณนั้นรู้สึกว่าเราต้องทำภารกิจเพื่อพิสูจน์ว่าเราเป็นอาร์เรเซนที่แท้จริงเนี่ยใครวะเนี่ยดีไหมเฮ้ยมันเห็นเรานี่หว่าเป้าหมายมันให้สเตลมากกว่าการไปสู้ไม่ค่อยเวิร์กทำไปสู้จะทำให้เราแย่ได้I'd hasten home, were this not my duty. ใช่ป่าววะ Have you come to release me from this jail? Who are you? ชื่อเอาถูกเฉยข้าเป็นอะไรเช่น Then we are presented with three options. Either the law of our world that allows only one arisen has been upended. Then we are presented with three options. Or Jesus arisen is false. Or you are lying to me. Have you proof that you are arisen, พิสูจน์ได้ไหมล่ะ as you say? ว่าเป็นอาริเซนอย่างที่พูดพิสูจน์อะไร They say the arisen's breast bears a wound akin to the dragon's claw. By that mark, 'twould seem 'tis true. This reminds me of a happening 148 years ago. During the reign of Regent Alphonse, a man named Crusoe appeared and claimed to be arisen. He went before the people, insisting that he, and not Regent Alphonse, was the true arisen, the one fit to lead them as their ruler. And what befell him, you ask? Ha! Crusoe was discovered to be a liar, whereupon his head was liberated from his shoulders on the spot. Aye, I dare say your arrival portends another beheading, but whose will it be? Escape? หนีกันเหรอ
But why? แต่ทำไมล่ะ Here, I spend my days perusing the code and deciphering old texts. I can devote all my time to my own interests. ลุงพอใจที่อยู่ในคุกเหรอ And I need not turn my ear to Deesa's absurd demands. 'Tis a paradise to me, this cell. เอ้าไม่อยากกลับไปฟังดิซ่าเหรอ absurd ดิซ่า absurd demand เหมือนกับว่าอยู่ในคุกก็พอใจอยู่แล้วไม่อยากกลับไปแบบทำงานที่เดิมอะไรเงี้ย That said, if you know of a place with a mountain of tomes I could delve into, I might rethink the matter. Mountain of Tom เหรอ Tell me, does that ring any bells? I suspected as much. Then we are done here. Leave me be. เอ้า You spoke with Magistrate ลุงไม่ยอมไปด้วยนะครับสามมาช่วยหาที่ที่ว่าสถานที่ Plenty of Tomes Well, have you found some place? I suspected as much. Then we are done here. มันมีคุกอยู่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเตะเลยเหรอ What the fuck เดี๋ยวโลกไปดีกว่าเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะขอกันข้างล่างกันตายก่อน Still yourself. I'm counting on you. Still yourself เกือบไม่รอดเอ้า shit Absolutely infeasible. Fireplace with plenty Fireplace with plenty of tomes โอเคขอแปลอะไรกัน หาสถานที่ที่มีหนังสือมากมายดูเหมือนว่าผู้พิพากษาจะพร้อมจะออกจากห้องขังก็ต่อเมื่อคุณสามารถหาที่หลบภัยที่เหมาะสมเพื่อดับความกระหายความอยากรู้ของเขาโอเค Tomes ในอันนี้มันแปลว่าบุ๊กกันอย่างเงี้ยมันเป็นภาษาโบราณใช่ไหม Tomes หนังสือ
สถานที่ที่มีหนังสือเหรอจะไปหาที่ไหนวะเนี่ยนี่ก็ไกลเกินกลับไปที่เมลฟ์แปลกใจว่ะที่มีหนังสือเหรอที่ไหนอะFine place to harvest some ingredients. We could pick some now and use them when the need arises. There's a ladder here. Ah, excellent find. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Always a pleasure. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Shall I pour... There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. เควสจะไม่จบเลย Magistrate A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Naught springs to mind, I'm afraid. Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. Perchance he knows of such a place? Kendrick of the Gracious Hand Kendrick of the Gracious Hand Perchance he knows of such a place Kendrick of the Gracious Hand เหรอ You consult with Captain Bluntโอเคเราไปปรึกษากัปตันบอกว่าไม่หาคนที่ชื่อ Kendrick อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องไปดูเควสว่า Kendrick นะครับเราไปหา Kendrick ก่อนเขาน่าจะรู้จากที่ก็ดีนะมันให้เราแบบใช้เซนส์ในเอ้านี่ครับ The Melons ดีครับ Hey listen Hey listen Hello สวัสดีครับ Hello I'm Thai ไม่รู้เป็นคนไทยหรือเปล่านะ Hello welcome Nice going Welcome. How is going? I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a queuing. I'm doing quest. This room. It's quest. The cat magistrate. Yes.
Oh, did it pertain to the Queen Regent and an important personage, perchance? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. Okay, yes. Did you play Dogma? The Melons? Do you play Dogma too? น่าจะเป็นคนต่างชาตินะผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองสื่อสารเข้าไปกันเท่าที่สื่อสารได้ Yeah, I love this game. Oh, okay. Yes, this game is so I love this game too, and this is my first time with Dogma. I never played Dogma 1.ไม่รู้จะรู้เรื่องปะนะ ผมก็มั่วเลย Okay, this way. Okay, that right. She's hand. Review is a good start. Okay, thank you. I can speak English a little. Sorry, I'm not fluent in English. Influently, yes. แล้วผมขอแปลกันนะ It's okay. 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 What did I ever do to you, eh? My head hurts just thinking about it. Today, patch update about bug fix and I know so little. new game. Did you know new game add on title menu and bug fix and other fix. Chaos in the world begins with chaos of the mind. I fear I've much to attend to. Josephine, no. Gracious hand คนไหนอะ I spend my days in quiet. Might I beg but a moment? Sure. It's I fear I've very much to good attend and to. quick update. Yes. It's quick. I know. My prayer. I fear I've much to attend. Where is it? Francis and okay. Kendrick of the Gracious Hand. Kendrick. Where is Kendrick? You know, Kendrick. Oh, maybe this way. น่าจะเป็นทางนี้ Lawrence. Someone help me. No. Kendrick. Medicine now. Monica. Outside, Allison. Oh, okay. Thank you. Outside. Okay. Okay. Thank you for showing me. You can tell me about anything. Thank you.
Well met, Sir Kendrick, Arisen. oh. Might I trouble you for alms for the poor? Okay. Kendrick. พันกิลเลยเหรอ Few can afford perpetual. Well met, Any Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Many thanks. Hold on a moment, Sir Arisen. Perchance you would be willing to aid me with another matter. You see, one of the children we care for here at the Gracious Hand has gone missing. Malcolm, his name is. He's a steady lad. I can't imagine he would have run away. This building's very old. It could be that he's found himself in some strange corner of it. Might I impose on you to search for him? It would seem we've a need to scrounge up information. It is tedious work, but I suppose we'd best get to hear of his story. Kendrick. You have good fighting skill and as much you will get through every problem. Oh, okay, I understand. Thank you. The hero of his story. In the run, who run with monster orphans are no rarity. The gracious hand provide for as many as it can. But one of his sword, a boy named Malcolm, seemed to have gone missing. Malcolm. I need to find Malcolm. Okay. I quite agree. You don't need to just hide in the back of an ox cart, it works. You fonder, though? Malcolm? Yes, Malcolm. All he's doing of late is picking through rubble. Rubble. Don't know why he bothered. Malcolm's been really into exploring of late. Just the other day, he was going around telling anyone who'd listen about how he was an ox hair away from making some big discovery. A boy named Malcolm. A boy looking for This is generally used as a material. Different combinations of materials result in different creations. This calls for a curative. Where is Malcolm? Do you know how long you'll be? I only ask so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. It is not our place to hurry the Arisen. Was I lacking in where could Malcolm have gotten off? Perhaps you could try asking the other children. I haven't I've been able seen to the get other much out of them children. myself. Okay, maybe you. Fine. Talk to the children in the area. Oh, okay, thank you. I don't know what to The do. morons. If our prayers are not heeded, what hope have we? I wonder what it was Malcolm found. Treasure? I wonder what it was.
to make of this? I don't feel safe here. How about you? Have you someone to care for? Here to ask aught of me, are you? How about you? Malcolm, where are you? อยู่ไหน Malcolm? Maybe he was hoping to find something shiny among the rubble. Rubble. Wonder if he found anything good. Rubble. Rubble. Okay. Okay. Rubble. I wonder what it was. Ah, I'll take that. We might find a use for it. It is my duty to devote my life to prayer and Is Malcolm all right? We were supposed to go exploring together, but I overslept and he went without me. Wish he'd woken me up. I was really looking forward to going down into those vaults. Oh no, I wasn't meant to tell anyone that. Hong นิรภัยอ่ะอุโมงค์ Vault. Okay. I suppose we'll be wanting to report back now. Okay. Report back to Kendrick. Okay. Kendrick. Oh, just a moment. สักครู่ Vaults, you say? Vaults. By my knowledge, they were sealed off. มันถูกผนึกไว้นี่ Ah, but you mentioned rubble, aye? And perhaps the lad found a way through. Come, I fear there's not a moment to lose. โอเคอย่าเสียเวลาเลย Pray, follow me, and quickly. ตามมา โอเค let's go. I believe this is the place to which the children were referring. Look, Oh. there, a hole. Could he have passed through here? There is naught to be done but have a look for ourselves. The passage ahead looks small, but we may be able to squeeze through. Let us make haste. Okay. We have yet to explore all the corners of this place. It would be a shame if aught were overlooked. Quite right. No sense doing things by halves.หนูเยอะมากอะบีสกินออโต้เซฟต้องมีอะไรเกิดขึ้น
Malcolm. Thank goodness you are unharmed. ไม่เป็นไรใช่ไหม You have my eternal gratitude, Sir Arisen. Now I can breathe freely at last. Sir Kendrick, you'll never believe what I've found. It's just up ahead. เจออะไร Books, sir. Books? Books, Oh. and more books. It's like some sort of secret workshop. Truly. Perhaps we ought to take a look. Okay, let's go. Take a look. We ought not lose sight of our guide. I suppose 'tis so. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Okay. Where are you, Malcolm? Follow Malcolm. Yeah. Heavens above! Isn't it amazing? And I found it. Me. 'Tis quite a find indeed. Is this some manner of archive? Why, I've ne'er seen so many books. This collection must be worth a fortune. 'Tis a veritable treasure trove of wisdom. Might I ask that you not share the existence of this place with others, Sir Arisen? We cannot allow the knowledge accumulated here to be misused or mistreated. We ought to entrust its care to someone worthy, someone who can appreciate its true value. Pray tell me if you know of such an individual. As for you, Malcolm, I forbid you from telling anyone else about this place. It will be our little secret. Understood? As for you, Malcolm, forbid you from telling anyone else. อ๋อ คือไม่อยากให้ forbid ก็คือไม่อยากให้พูดบอกใครนะครับ It will be our little secret เป็นเหมือนความลับระหว่างเราแค่นั้นไม่ได้พูดกับมอลคอมอยู่เข้าใจไหม Oh, but แต่ว่า However, in exchange for your silence, you may come and go as you please. โอเค มีข้อแลกเปลี่ยนคือจะไปตอนไหนก็ได้ไม่ห้ามแต่ว่าห้ามบอกคนอื่น Let's investigate this place's secrets together, eh? Let's investigate. It near boggles the mind that so impressive an archive slumbered here. 'Tis surely any scholar's dream. Yes. Complete the view of history. Okay. Let's go to the history. Historical chapter 4.โอเคเรื่องราวทางประวัติศาสตร์บทที่ 4 ความตึงเครียดในเวอร์บุลและบอลชาลถึงจุดสูงสุดเมื่อ 40 ปีก่อนเมื่อทั้งสองประเทศได้รับความเสียหายจากสภาพอากาศเลวร้ายที่ยืดเยื้อเป็นเวลานานซึ่งส่งผลให้พืชผักล้มเหลว
เพื่อผลล้มเหลวติดต่อกันช่วงเวลาที่ยากลำบากทำให้ประชาชนที่อดอยากทะเลาะกันในที่สุดก็จบด้วยการปะทะกันอย่างสิ้นหวังของทหารทั้งหลายไว้หน่อยแม้ว่าจะไม่รับชัยชนะก็ตามส่งผลให้ผู้เสียชีวิตอย่างไร้ความหมายมากขึ้นเท่านั้นในบริเวณที่มีการสู้รบครั้งนี้มีอนุสาวรีย์ตั้งต่างานอยู่เพื่อระลึกถึงผู้ล่วงลับโอเค Tension between Vernworth and Battle โอเค Vernworth เป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่าง Vernworth กับ Battle นะครับ conflict ลงโอเคquest line โอเคharvesting find the place okay let's go to Gao Cell. To charge ahead may be to rush headlong into danger. Let us take care to move as one. Gao Cell. Maybe this tree. Wilma. Manage whatever comes. We always do, don't we? Fire exit แล้วกันหาทางออกก่อนexit this way Is there no getting through this door? Yeah, very. Okay, this door. Is this a challenge arisen to see who can keep pace? Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. เอาห้องเดิม Over here!ตอนนี้กำลังหาทางออกอยู่นะฮะ Okay, this way.
หลง lost I'm lost Figured I'd. Special flow ledger enable the pawn to mark the location of enhancements material measure used to enhance recurrent elementโอเคต้องไปที่คุกกาโอนะครับ Vernworth Castle จำไม่ผิดกาโอมันจะอยู่ตรงนี้ My head hurts just thinking about it. This ladder looks sturdy enough to climb. Perhaps new discoveries await us above. Roll if aught goes awry. Why, you there. Your presence is requested at the tavern this evening. Who's the one requesting? I didn't ask. It is none of my concern. The fellow said aught about the usual place. Yes. Will you not listen? Now you know you can leave me in peace. I don't have all day to...
Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. 'Tis not our place to hurry the Arisen. Okay. Out of lantern oil.โอเคผมมีคำถามจะถามแชทครับแม่ Apologies, but I can't offer you a ride, sir. Okay. The melons, are you still here? I have question. I don't know about this op card. How to write it? Apologies, but I can't offer you a ride, sir. I don't. So, 'twas not to be. 'Tis no surprise. The magistrate is well renowned for his obstinacy. Okay. Magistrate, I'm here. ผมมาแล้วครับท่านผู้พิพากษา What? กาโอคี Well, have you found some place I might sate my scholarly curiosity? Oh, to think such a place existed. Oh, very curious. Guide me outside, then. If you can deliver me from this pit, I ought to be able to find the rest of the way on my own. Okay. Okay. You took water out the ship in the boat. Guide me outside, then. If you can deliver me from this pit, I ought to be able to... Okay, come on. Come along. That's good. Ow. Come along. Guide me outside, then. If you can deliver me from this pit, I ought to be able to find the rest. Yes. Okay. อุ้มเลยแล้วกัน Okay. What? Oh, sorry. Come with me. Guide me outside. Damn. This should be far enough. My thanks. If you truly are arisen, then I swear to someday repay this debt. ถ้าท่านเป็นอาริเซนตัวจริงเดี๋ยวข้าจะชดใช้หนี้ให้ Words may be wind, but there's naught else I can offer you at present.
Pray visit me if you have the time or inclination. Mayhap the knowledge I've gained reading tomes of Eld could be of some use to you. Okay. You free Varta from the cell in the dungeons. Report back to Captain Blunt. Okay. All my days were so This is quite a quandary. Ah, good, you return. I find myself on edge when you stray from my line of sight. Welcome to the start. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you a cup? Always a pleasure. Welcome. We serve all manner of fine ales here. Always a pleasure. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. It seems Magistrate Wardor has been safely delivered from his cell. The man's dedication to justice shall doubtless be a great boon to our cause. Mayhap it would be prudent to visit the man on occasion and avail yourself of his vast stores of wisdom. He might have knowledge that could benefit you on your travels. Now, would you be so kind as to return the key I lent you? Okay. เอาส่งคืนเหรอ I thank you. Pray, take this. Consider it remuneration for your Majesty's efforts. First stone, yeah. Outstanding. We have Thank you. achieved our objective. Our efforts have been rewarded. Check this. Scurry in with there. Defeat the Saurians. Okay. The Arisen Shadow. Visit Melf. So far อันนี้ไกลมากครับยังไม่ได้ไปเลยคือเราอยู่ตรงเนี้ย ไกลมากโอเค New Quest ขอเควสใหม่เลย There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. Outland Massacre Fail of Sovereign. I bear word from Regent Ken Sven, Your Majesty. He espied the delivery of a suspicious package to a man named Allard. A minister who happens to be one of the Queen Regent's staunchest and most powerful allies in the palace. From the pains he took to remain on scene, 'tis plain that Allard wished this delivery kept away from prying eyes. That alone is reason to suspect a connection to Deeza's schemes. We must get to the bottom of it. The Regent Kin intends to call Allard to his chambers come nightfall. He bids you to use this opportunity to search the minister's chambers and see if there's aught to be learned. What say you, Your Majesty? Are you willing to undertake this task? I shall ensure that the door to the minister's chambers is open between midnight and dawn. Pray, use that time to infiltrate and uncover aught worthy of suspicion. Methinks our travels will progress smoothly on this occasion. Shall we make for Vernworth? And setting encounter. This plot may not be original. If a risk scheme unfolding within the place, if it's too Allard, one of the Queen Legend and Stonches supposed to be investigating. Well done, the lessons. Thank you.
การเผชิญหน้าที่ไม่มั่นคงแผนการของลิซ่าอาจไม่ใช่เพียงการแผนการชั่วร้ายเดียวที่เกิดขึ้นภายในพระราชวังรัฐมนตรีอัลลาดซึ่งเป็นหนึ่งในสมุดผู้สนับสนุนอย่างเข้มแข็งที่สุดของพระราชินีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็กำลังสับสนเช่นกันค้นหาห้องของอัลลาดแอบเข้าไปในพระราชวังในยามราตรีค้นหาห้องของรัฐมนตรีโอเคอัลลาดแชมเบอร์ Palace. Palace. When does my watch end? You! Yeah. Minute now. When does my watch end? There's a ladder here. After you, Arisen. We could do with a lantern's light. Allow me. Much obliged. Look, as long as you can some sleep. I'm a predicament. Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Do you know how long you'll be? You are the Arisen, yes? Follow me! Okay. You again. อีกแล้วเหรอคุณ 'Tis best you move along. Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Have you heard the news? The new recruits are to be sent out to Melv. Melv, I say. I'm not sure who gave the orders, but it's beyond my care. I wish the minister would be more careful. He takes the sentinel posted outside his chambers with him everywhere. That's it. I've had enough. Suppose I can always run. Damn. Good BGM. Background music. I'm feeling relaxed. Yes. It's okay. It's good. Okay.
wish the minister would be more careful. He takes the sentinel posted outside his chambers with him everywhere. There are times when no one's standing. Okay. Mr. Room. Mr. Room. แต่ว่าน่าอยู่ข้างบนเลย Chest ใช่โอเค Lisa Chamber. Okay. Guest Chamber, Vernworth, Custom Office. แล้วห้องนี้1 2 3 Vernworth Royal Chamber. Westone Shard. Seven. Oh, 7. Hi. B. Cutlery technique. Okay. 7 กับแม่นะครับ 7 with his mom. Hail, friend! You've come at a good time. I was just hoping to speak with you. Have you heard aught of the masquerades being held in the palace of late? 'Tis said they are in celebration of the sovereign's valorous deeds. However, in truth, my mother is merely holding them to strengthen her ties with her closest retainer. But therein lies our chance. For I suspect one among them might prove an ally to our cause, a man by the name of Patrick. Might I ask you to infiltrate one of these masquerades and give him this letter? I imagine that's the most prudent way to go about this. Okay. You have my thanks. I would handle this matter myself, but I am afraid I cannot attend the masquerades. Mother refuses to allow it. I will speak with a sentinel I trust and bid that he ease his patrol on the evening in question. Pray, make use of this opportunity to slip into the venue. Patrick will be wearing a mask without a mane, and a blue cape, I believe. Hopefully this information will be enough for you to seek him out. Come to think of it, there has been tell of some important figure from a neighboring country being invited as well. It's Lord Patrick. I've not been told much, but
Any guest of my mother's is bound to be the mark of much attention. Mayhap 'twould be best to stay away from this figure, lest you attract unwanted notice. You should be going now, friend. You're not meant to be here in the first place. Okay. Sir Augustine's letter หนังสือจากเซอร์ออกัสตินเดี๋ยวอ่านต้องส่งให้เซอร์แพทริกนะจดหมายแต่ว่าเราทำเควสนี้ให้เสร็จก่อนถึงจดหมายจากเซอร์ออกัสติน7ฉันขออธิษฐานให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงฉันสบายดีแม้ว่าฉันจะโหยหาบ้านเกิดของฉันอย่างไรมากก็ตามคุณต้องรู้ว่าฉันใส่ใจสันติภาพของเวอร์มูลและผู้คนในนั้นอย่างลึกซึ้งพอๆกับคุณจริงๆแล้วลึกซึ้งพอๆกับแม่ของคุณฉันกำลังทำสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในอำนาจของฉันที่จะกลับมาเพราะฉันจะสนับสนุนคุณโชคลาภฉันจะมีข่าวที่ยุติธรรมมาแบ่งปันอัลกาซินเขาอย่างเหมือนกับประมาณว่าเซเว่นนี้ร่วมมือกับเซอร์ออกัสตินทำอะไรสักอย่างเลยผมใช้แปลมันแปลไม่ค่อยถูกโอเคตอนนี้เรามาเยือนนี่แล้วนะครับ3 remove เอาโน่1 2ท่านบนเหลือแค่นี่บันได1 กับ 2ห้องนี้อันนี้ไม่แน่ใจVernworth West Town Magistrate Office happy ละ A Historic Account Chapter 2เรื่องราวทางประวัติศาสตร์บทที่ 2 ในเวอร์มูลผู้ที่มีอำนาจที่จะเอาชนะมังกรเมื่อที่รู้จักในนามแอริเซนได้ขึ้นของราชเป็นโซฟรานขณะที่อยู่ในบัตเทิลการคุ้มครองของเปลวเพลิงแลมวันนั้นถือเป็นสิ่งสมบูรณ์ซึ่งเชื่อกันว่าจะปกป้องการไม่ให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นน่าแปลกที่ทั้งสองประเทศขัดแย้งกันในเรื่องพรซึ่งก็คือผู้ที่ข้ามผ่านความแตกแยกในเวอร์มูลพวกเขาถือว่าเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของโซฟรานในขณะที่ในบัตเทิลพวกเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุถึงความโชคร้ายอ๋อโอเคมันเหมือนกับว่าน่าจะเป็นพรนะครับมีความขัดแย้งเรื่องพรเพราะเวอร์มูลเนี่ยมองว่าเป็นผู้รับใช้ที่ดีแต่ว่าบัตเทิลมองว่าเป็นผู้ก่อเหตุแห่งความโชคร้ายเป็นของไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ละประเทศมองไม่เหมือนกันโอเคto next. What business could be so pressing that I must be summoned at this late hour? I would not presume to know, my lord. However, it must be a highly sensitive matter for the regent kin to request a private audience. Or perhaps the boy has finally grown wise to the benefits my favor can bring. He might just be his mother's puppet. But at least he knows what's good for him. My lord, if someone were to overhear... I have had the bride has finally gone wise to the benefit. My favorite gambling. She might just
be his small share of it but at least he knows what's good for him เหมือนกับไอตัวแอดลาสเนี่ยมันมีประสงค์ไม่ดีต่อ Oh, unring your hands, you fool! Unring your hand 'As if anyone in this palace would dare say a word against me. ถ้ามีใครกล้าขัดต่อต้านแล้วก็ Now, if Wilhelmina calls, tell her to await me in my chambers. I will return presently. if Wilhelmina callsเหมือนเอาหลาดเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคิดว่านะเพราะที่อ่านมาประโยคนึงประสงค์ร้ายมากกว่าถ้าพูดถึง The Boy น่าจะหมายถึงเซเว่นโอ้มีห้องลับด้วยเหรอ Secret Room ก็มา Battery Case Letter Battery โอเครีพอร์ตทุกกัปตันบัน Surely none more important than this. I speak of the ascension of the sovereign. Indeed. But that, Your Grace, would be better discussed in the presence of your mother. Your Grace รับหลังแบบผู้อย่างหนึ่งแต่ว่าต่อหน้าผู้อย่างหนึ่ง Will be better in the presence of your mother. What are you doing in here? I don't recognize you. Guard, seize the intruder. เฮ้ยพวกบุกรุกเหรอ โอเคเราใช้หน้าต่างนี้ได้นะครับ Well, well. Wilhelmina Yours isn't a face I'm accustomed to seeing around the palace. How did you get in here? Oi! Who goes there? Who's there? จูบเลย Tut, tut. Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Oh, it is you, Lady Wilhelmina. Do excuse us. We thought to enjoy a little fresh air. Though we had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, milady. But might I ask the name of your companion? Are you sure it would be wise? Such knowledge has been known to cost a man his head. Understood, milady. If anyone asks, I shall say I saw naught. A narrow escape. You should count yourself lucky that he was so easily flustered.
Why did you hear me? I don't appreciate having my motives questioned. I did as I saw fit. Need I say more? Still, you are welcome to come calling, should the fancy take you, and should you have the gold for it. My Colin card. You have name to you. What? Off you go now. If you wish to speak further, 'twill have to wait. This is neither the time nor the place for it. Off you go now. If you wish to speak better, you will have to wait. This is neither the time nor the place for it. โอเคคุยกันใหม่รอบหน้าใช่ไหม Off you go now. โอเคยังคุยกันไม่ได้นะครับตัวละครใหม่ชื่อ Miss Off you go now. If you wish to speak. We have winner. An unsettling encounter. Mad correspondent. Lord Tragic. Vernworth โอเคมีเควสได้ทำเรื่อยๆนะ A case of scalper block.โอเคลงเบียร์เหมือนเดิมก็ไปหาร้านนะพอแล้ววันนี้ไล่เคลียร์ไปเยอะไอออนชิวถ้าไม่มีน้ำมันมันก็ไม่สว่างนั่นเองตะเกียงโอเคจบเควสนี้พอแล้วครับวันนี้ It seems you've made a discovery regarding the false sovereign. A fine place to harvest some ingredients. We could pick some now and use them when the need arises. Looking good. There's a ladder here. Perhaps new discoveries await us above. Hi, done. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. I know this sigil well. 'Tis the crest of the neighboring country of Batal, a land with which Vermin has no official dealings at present. Let me see. It reads, "True to our word, we offer you the power of the Godsway. Pray make haste in securing Melv, that all might be made ready ere our plans are set in motion." A meager clue, to be certain. Though, 'tis clear that the Queen Regent conspires with Batal. This does not bode well at all, though the political situation is stable at present. Much blood has been spilled between Vermund and its neighbor in the past. I fear such a partnership would only portend the drawing of more. At any rate, 'twould seem our search has led us to only more questions. Chief among them, what is meant by securing Melv and this Godsway? I will investigate these matters as best I can.
In the interim, Your Majesty, should you have time to spare, might you make for Melve? Only once we have gleaned a fragment of the Queen Regent's plot can we begin to thwart it. And ere it slips my mind, pray, take this. Perchance it will help speed you on your way to Melve. Bring Phases. up a Corel. Now there's a name to remember. Unsettling encounter. As a reward for Your Majesty's efforts, you have been invited to attend the coronation. 'Twould seem congratulations are in order. You will, of course, require raiment befitting of the occasion. Yes, family and speak with Captain Blunt. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. Do not forget that we work to Face of description. Yes, family and speak with Captain Blunt. Yes, family and speak with Captain Blunt. ที่เราใช้พิเศษอันเป็นโอกาสที่เปิดเผยตัวแผนการของลิซ่าและคนล้มซอฟต์แลนด์จอมปลอมทันทีและตลอดไปการเตรียมการของคุณทำให้ผลออกเดินทางเพื่อเข้าร่วมเมืองใหญ่แต่งตัวอย่างเป็นทางการและพูดคุยกับกัปตันบรันท์วิธีเราใช้พิเศษเป็นเรื่องที่เป็นทางการและต้องแต่งกายให้เหมาะสมพูดคุยกับกัปตันบรันท์เมื่อคุณแต่งตัวเหมาะสมกับโอกาสนี้ต้องไปหาเครื่องแต่งกายเหรอ dress Feast of Deception แล้วก็อีกเควสการเฉลิมฉลองการฉลองการหลอกลวงเหรอโอเคแล้วก็ Mass Correspondentลอร์ดแพทริกโอเคมี2เคสที่เราทำได้เลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นที่อยู่ไกลมากๆนะยังไปไม่ได้นี่ทำไม่ได้เลย The Horizon Shadow อะไรไม่รู้ก็เหลืออีก2เคสเดี๋ยวมาตามกันต่อรอบหน้ากันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละทำเควสแต่ในเมืองตลอดเลยไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะครับคนอื่นเขาเล่นจบกันไม่เยอะแล้วโอเคครับวันนี้ก็จบสตรีมนะครับA crime committed here will see one confined to jail. I mean, I'll steam As soon. I understand it, the pay of a jailer is miserable Thank for you. all their toil. Thank you, the melons. Then a bribe might avail Bye, us. ครับทุกคน Should the time come. Okay. See you again next time. Dogma 2. Bye ครับ What's to be done about this?